Nos tin un crisis di vivienda. Nos tin un demanda pa cas, apartamento, cu pa diferente necesidad di vivienda, hopi mas grandi cu e cantidad di cas cu nos ta traha of cu tin disponibel. Nos tin un demanda di 8 mil bay ariba y nos ta construi pa aña un 400. Si nos sigui asina di forma, ta bay tuma nos 20 aña pa nos kita e 8 mil. No por. Mientras tanto, nos poblacion ta sigui crece tambe. Den aña cu ta bin. Significa cu nos mester cambia e forma cu nos ta otorga tereno, cu nos ta traha cas na Aruba. Significa loke m'a haci awe, ta presenta plan cu nos tin pa usa e tereno nan cu nos tin, mas o menos un 360, ne, pa haci multiplica. Cu e 360 tereno, ne, y nos yega casi 600 cas door di, por ehempel, usa tereno pa traha dos cas bou di un dak. Algo cu ta hopi conoci, cu ta conoci. Ami mes a lanta den un bario Companashi, cu hopi cas, dos dak, bou un cas, perfecto. Tambe nos kier bay usa e tereno na miho, nos kier baha e costo di construccion, door di obliga hende no di traha 30%, pero baha na 20%, manera tabata den pasado. Significa cu pa por bay banco, bo por yega na traha un cas cu menos fiansa, cu mas hende ta yega na cumpli cu exigencia financiero. Nos ta bezig cu nos infrateam ta wak uso di material diferente, uso di sistema di construccion diferente. Tin un grupo, tin un pida, tin un cantidad limita di tereno mas grandi, ariba 800 meter cuadra, cu nos tambe por traha, pa cas na multiple apartamento, cas ariba otro, cas di dos, tres, cuater piso, of edificio di dos, tres, cuater piso, caminda bo tin mas cas, mas apartamento, mas hende por yega na un cas mas barata, menos costoso y mas lihe. Pasobra nos ta laga compania nan, asina, no ta hende individualmente tin cu bay traha, nos ta laga compania di construccion asina.